Шел пулин те, ҫак эрне пӗтӗмлетӗвӗсене лайӑх мар хыпартан пуҫлама лекет. Пурнӑҫран Игнатьев Михаил Васильевич кайрӗ. Пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, юлашки вунӑ ҫул хушши вӑл республика пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлерӗ. Калас пулать, унӑн возрастӗнче ҫӗнӗ шухӑшсем шухӑшласа, плансем палӑртса малалла пурӑнмаллаччӗ. Анчах та вӑл кайрӗ. Ҫавӑнпа та ҫемьене, тӑванӗсене хам енчен соболезновани сӑмахӗсем калатӑп. Ку эрнере тинех эпир коронавирус инфекцине пӑртак ҫӗнтере пуҫларӑмӑр. Виҫӗ паллӑ коэффициент пире малалла тӗрлӗ енлӗ ограничительнӑй мерисене пурнӑҫран сирме май парать. Пӗрремӗш этапне пуҫлатпӑр. Ҫак этапра пирӗн тӗрлӗ енлӗ магазинсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ тата уҫӑ верандӑсем апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме пултарӗҫ. Анчах та, юлташсем, пурне те чӗнсе калатӑп, тӗрлӗ енлӗ хӑрушлӑх мерисене пӑхӑнса тӑрӑр тархасшӑн. Врачсемпе Роспотребнадзор специалисчӗсем каланӑ сӗнӳсене пурнӑҫа кӗртсе пырӑр. Вара эпир хӑвӑртрах хамӑр хӑнӑхнӑ пурнӑҫ енне таврӑнма пултарӑпӑр. Ҫитес эрнере пирӗн пысӑк уяв. Чӑваш автономине никӗсленӗренпе 100 ҫул. Унччен каланӑ пекех, Аслӑ экономика совечӗ площадкинче эпир пиллӗк ҫуллӑха палӑртса хунӑ программӑна каласа парӑпӑр. Ҫак программӑна ҫырас тесе тӗрлӗ енлӗ федераци шайӗнчи экспертсем ӗҫлерӗҫ. Чӑваш Республики предприяти пуҫлӑхӗсем тата ученӑйсем, унсӑр пуҫне, паллах, патшалӑх органӗсенче ӗҫлекенсем тата муниципаллӑ власть представителӗсем ӗҫлерӗҫ. Ҫак программӑра эпир хамӑр енчен 5 ҫул хушшинче мӗнле ӗҫсем туса пымаллине тата мӗнле проектсене пурнӑҫа кӗртессине палӑртса хутӑмӑр. Ҫав пӗтӗм ӗҫе тусассӑн пирӗн пурнӑҫ пахалӑхӗ тӗпрен улшӑнмалла.